Peb leeg ua ke, es twb tsis muaj peb leeg ua. Nyab mus as. Muaj ob niag tej tau qhov xwb. Hais puas tas, kuv niag hluas nkauj nrog twb sim rau kuv, nrog twb hais tias laib lawm ne. Sim sob, sim sob puas dim os. Yog kuv mas, puas tas kuv hais tus ntxhais nrog tias nej tsis paub dhau, nej yuav tsum xuas ib qhov me me li uas. Li cas los muaj txiv thiab muaj tub, muaj kwv thiab muaj tub ces ob leeg kiag. Li cas los koj yuav tsum xav tias yog muaj kuv ua txiv koj thiaj li khiav los koom ib nyuag pliag ua ke thiab. Zoo siab na. Zoo siab muaj koj los peb thiaj li tau ua kev lom zem thiab yog li ntawd muaj lus zoo siab ua tsaug ntau na. Zoo siab lawm koj ua tub ua qhov twg los txawm zoo siab xav na. Ua ntej cov kwv cov tij na. Zoo siab txog lawm koj txiv thiab nrad qhov no tag ces tsum peb los yog kuv lam nqa tuaj mas txoj cai kuv paub thiab os. Yog haus tau ces leeg khob, yog haus tsis tau ces qhov no yog ib khob lawm puas yog? Qhov no tseem yog qhov hauv paus xwb puas yog? Qhov no hnav los tsis hnav mas? Ces tsuas paub tias hnav los mas. Hnav puas yog? Thaum twg yog ua tus nais cab yog tias tau laj no ces tsum mas yog nais cab ncaj ncees os. Leeg khob kiag, ob khob leeg khob kiag laib na. Tas lawm. Ob leeg ob khob lawm ne na. Ob khob tsam nkawd haus tsis qab. Kuv hais nqa coj cawv los tso rau, tso rau. Nqa cawv nchuav rau na. Tas nws mus tsis txog hauv qab li os, tsis txog hauv li os.